Tribunál aplika prizaun preventiva ba arguidu IX no MN, tanba alegadamente pratika violasaun seksuál hasoru vítima ho inisiál EA. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, kinta ne'e, realiza prosesu julgamentu primeiru interrogatóriu ba kazu violasaun seksuál ne'ebé alegadamente pratika husi arguidu ho inisiál IX no MN, ne'ebé akontese iha loron 28 fulan Dezembru tinan 2025, hasoru lezada ho inisiál EA iha parte Hera. Iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, tribunál rona uluk deklarasaun husi arguidu na'in-rua. Hafoin ne'e tribunál kontinua kedas ba alegasaun, iha ne'ebé Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu sira hodi hein prosesu investigasaun. Enkuantu defeza ne'ebé fó asisténsia legál ba arguidu sira, husu tribunál atu aplika medida koasaun no aprezentasaun periódika ba nia kliente. Hafoin rona parte hotu, tribunál hatún despaxu hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in-rua. Bazeia ba mandadu tribunál, autoridade seguransa kaptura kedas arguidu ho inisiál IX iha área Kaikoli, no arguidu inisiál MN koopera ho polísia hodi bá foti iha nia rezidénsia Santa Cruz. Kazu ne'e envolve husi arguidu na'in-lima, no arguidu na'in-rua ho inisiál JZG no UF, antes ne'e tribunál aplika ona prizaun preventiva, no arguidu na'in-ida kontinua halai sees husi responsabilidade kriminál. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.